Важ традиция серти Сосногорскын бара на котыртісны бал. Вальс йӧктісны кадетъяс. Накӧд тшӧтш рыт пукасисны Ухтаысь ныв-зон. 19-ӧд нэмся гаж йылысь водзӧ миян сюжетын. Каллиграфия серти мастер-класс, шахматысь ворсӧм, дама да кавалеръяслы гажтӧмтчыны некор вӧлі. Бал кежлӧ дасьтысьны заводитлісны важӧн нин. Каждую репетицию мы приезжали, то есть предельно серьезно относились. То есть это было важным мероприятием для нас. Мы уже участвуем не первый год. Было очень интересно. Сходили на репетицию с удовольствием и очень старались. Ребята тоже заражаются. Из-за того, что сейчас люди в основном все в телефонах. Челядьлы тайӧ ёна кажитчӧ. Ӧд кытысь нӧшта татшӧм сьӧлӧмкылӧмъяссӧ аддзан? Бал велӧдӧ культураӧ, сёрнитны мичаа, ветлыны мичаа. И мичаа жӧ та кадӧ нюмъявны. Бал вылӧ чукӧртчисны 50 ныв-зон, ставныс кадетъяс. Последнее мероприятие, которое мы посетили. Бӧръяысьсӧ кор волім бал вылӧ, челядьлы сэтшӧма ставыс воис сьӧлӧм вылас. Найӧ радпырысь йӧктісны, гажӧдчисны, а зонъяс весиг вальс окотапырысь йӧктісны. А нӧшта полька, кадриль, йӧктӧмыс вывті уна. Колӧ водзвыв ставсӧ велӧдны, медым йӧктыны бура и жюри водзын колана ногӧн петкӧдчыны. Сегодня мы наблюдали торжество. Талун ми аддзим енбиалун, яръюгыд рӧмъяс, но тайӧ ставыс колис воддза нэмъясын. А талун ми видлам выльмӧдны тайӧ традициясӧ и кад кежлӧ вуджлыны уна нэм сайӧ. Конечно, все ребята большие молодцы. Челядь сэтшӧм бура петкӧдчисны сьӧлӧмсянь, мича костюмъясӧн, мича причёскаясӧн, мича йӧктӧмӧн. Ставыс йиджис сьӧлӧмӧ. Гран-при босьтіс Игорь Рыбец да Дарья Козлова. Найӧ велӧдчӧны Сосногорскын кадетскӧй школаын 10-ӧд классын. Поначалу, конечно, было тяжело, было много танцев, но мы учили все постепенно, и уже в конце, в последних репетициях на генеральных, мы уже все знали, и бал прошел просто замечательно. Но я очень рад, то, что данное мероприятие было возобновлено после долгого карантина, и поэтому, я думаю, также все присутствующие, гости и просто которые участники данного мероприятия, они были крайне впечатлены происходящим в этом зале. А Даниил Шмелев и Ольга Боровых босьтісны торъя премия зэв аслыссикаса пасьтасьӧм да йӧктӧмысь. На самом деле было немножко волнительно, потому что не знали, чего ожидать. И вот эти эмоции, в первый раз все-таки танцуем на балу. И я старалась быть собой и просто улыбалась и наслаждалась этим вечером. Нӧшта ӧти вермысьяс Даниил Момотов да Леона Куницкая. Налы вичмис награда кыдзи медся мелі петкӧдчысьяслы. Сейчас, когда учусь в другом городе, все равно приезжаю, чтобы сходить. Ме школа помалі нин, велӧдча мӧд карын, но бал вылӧ пыр вола, ме быттьӧ пырӧдча юрӧн тайӧ мичлунӧ, вуджла 19-ӧд нэмӧ. Артмӧ, тайӧ менам ӧти лунся путешествие. Жюри пасйис и видзӧдысьясӧн донъялӧм пара, налы тшӧтш вичмис торъя приз.